Ni bula, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani o ni sema tiko mai ena mataka ni siga nikua, se yakavi ni Siga Tabu, mai Bolatagane, gole tiko nikua na vakabula vei kemuni kece, qo sega ni mataka lailai tiko qo i California, oti qo na 10 ena mataka lailai, ia qo mai Viti au kila ni sa qai oti beka qo na 5 ena mataka lailai, e? Ni siga Moniti. So beka vei ira qo se ra lai tutuvi tiko beka, so beka sa utu tiko beka na buka, me toka na ti, se waqa tiko beka na paramasi, se sa caka tiko na ikatalau. Vakabula tiko yani vei kemuni kece, Miau sa bula re, bula sia, bula vina, malo bula, bula nakwa, bula maleka, colo gali, vei kemuni kece, na veiwekani o ni sema tiko mai nikua. Eda na sema sara tiko yani qo ki Igiladi, sema tiko mai kina na noda marama vulagi dokai, o Miriama Suraki. O Miriama, e dua vei iratou na marama e lewena tiko na Marama Alliance UK, da vakavinavinaka tiko vua ni mai veivuke tiko ena kena biu vata tiko na yacadra na marama era mai talanoa tiko na noqu ivatavata ena vula qo, na vula i Balolo Lailai. Au marautaka vakalevu ni era marau na veimarama era mai vakaitavi ena nodra mai veivakayaloqaqataki tiko, e? Ena gauna dredre eda sotava tiko qo. Na veitalanoa me baleta na cakacaka, veitalanoa me baleta na vuli, veitalanoa me baleta na sasaga ni noda mai tu ena vanua tani oqo, e? Yawa sara mai Viti, ia da marau ni ra mai talanoa, ra mai talanoataka na dredre ra lako curuma, ia sega wale ga ni dredre, era mai talanoataka tale ga na veika vinaka era mai rawata ena vuku ni vosota. Ia, au marau sara ni nikua sa sema mai o Miri, me keirau na mai veitalanoa tu mada ena nona mai bula tu ena vanua vakaitamera qo, mai Bolatagane. Ia, e kaya tale tiko ga o koya vei au, eda na gade tale ga ina nona koro i Wainika ena siga vinaka nikua. Eda na marau ni da na gole yani ina vanua vaka Udu Point, se ra dau kaya beka eso i Ucu ni Potu, na veikorokoro era tiko kecekece na veivanua ya, era na mai talanoataki ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema mai, vakavinavinaka tale ga vei ira na marama dau tei tavioka mai Viti. Au mai vakaraitaka tiko qo so na tavioka qo tiko qo e dakuqu, na tavioka flour, ena vuku ni nodra makutu na teitei mai Viti, sa mai tu qo na kena vakavatukana, sa mai qaqi na nodra tavioka. Me sa mai tu qo e Amerika kei Canada na nodra valawa. Na valawa ga e caka ga mai ena tavioka. Tavioka sara ga mai Viti. Au marautaka ni rawa ni mai veiwasei kina, baleta ni era veitalanoa tiko qo na marama. O ira na noda marama. Kau nanuma kina me da tutaka tale ga na cakacaka era qarava tiko na noda marama. Ia, me vaka na kena icakacaka vei kemuni na dau vakamuria tiko mai na noqu program, ni dau kila ni dau laga e dua na sere me kidavaki keda na sema tiko mai nikua. Sa digitaka tiko mai qo o Miri na nodratou sere na Cakau ni Mana kei Ului na Viriviri, na sere na yacana E Ono na Koro. Da na sarava mada yani qo na kena iyaloyalo, na sere qo au sarava toka, e vakavuna sara ga na vakanananu e noqu oro. Au kila ni vei keda na tiko ga ni qo i valagi, eda na marautaka sara vakalevu na sere qo. Ni bula, ni bula vinaka. Qoli na ena marama, na teitei uci, vulavula serafa, na vaani o serafi, kuvu ei na emu baravi. Totoa vaoti, ua sivi duadua, na mata tau baravi, ni ra mata tu na vula. Toka levu o na dewa, taliva na vusoni ua. Ai salua ini bogi, caucau mudre malua. Sa rogorogo vinaka dina na sere oya mai vei iratou na Cakau ni Mana kei Ului na Viriviri. Totoka vakaoti na sere oya, ni vanua sara ga oqo e sema tiko kina vakadra na noda marama vulagi dokai. Sa da na vakabula sara oqo vua, ni bula vinaka Miri. Bula, bula sia Doctor T, bula, vavinavinaka vakalevu nomuni dolava tu mai nomuni vatavata sia o me rawa ni daru mai veitalanoa na yavi ni ua. Vinaka vakalevu. Isa, vinaka, vinaka vakalevu na nomu veiqaravi tiko vei iratou na Marama Alliance UK, vaka tale ga kina na nomu sureti ira tiko mai na noda veimarama, e baleta ga ni mera gole mai, au marau sara vakalevu ni rawa ni daru mai veitalanoa ena siga vinaka nikua. Kila ni ratou na sema tiko mai na matavuvale mai vanua, vaka tale ga kina eso era sema tiko yani qo ena, e vanua tani, vakabula mada vei ira. Io, au dei vakabula vei Manu Taucoko, na tio beka o ina UK, ila ni yavi siga tio ni Siga Tabu, ni ta ni lau tio vasi na nomuni Siga Tabu ni ua, vavarau vei ira tio dou vei ira na macawa vacacaa sa tio matada, au vanuinui sia tio yani vei Manu Taucoko. Vei mudou na tio i Viti, vakabula sara tale yani vei Manu Taucoko mai Vanua Levu, Udupoidi, na veioro, oro taucoko i Udupoidi, Labasa, i Lautoka, i Suva, vakabula taucoko tale vei kemuni. Ila ni matacaca sara tio ni siga Moniti ni ua, so beka vei kemuni ni boa beka vamata i vanua ni cacaa se na nomuni dui teitei, au sa vakabula tio yani vei kemunu taucoko, vanuinui sia tio yani vei kemunu. Vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, Miri na nomu sema tiko ni veiwekani, vei ira era vakarorogo tiko mai, so tale ga era na qai rogoca na nodaru veitalanoa, ni sa na mai cava na veitalanoa na siga vinaka nikua. Ia, au marautaka ni rawa ni daru mai dabe vata nikua, me mai tomani tiko ga na veiwasei, e? Veiwasei ni noda biu vanua tu mai, eda sa mai tu qo e dua na vanua levu. E levu na gauna eda dau rogoca tu ga na mona livaliva se da sarava tu ga na iyaloyalo, e? Ia se bera mada ni daru na gole na nomu gole mai ke i vanua tani, daru lesu tale mada i vanua, na vanua o susu mai kina. Rawa mada ga ni o vakamacalataka mada vei keda. Ia, dina taucoko, Doctor T. O yau vei emunu beka na maqani ilai au tio, na yacaqu o Miriama Suraki. Io, na yaca o, na yaca i watiqu. Watiqu o Etonia Suraki, na turaga ni Bua, loma ni Oro. Io, na yacaqu limalima ni bera niu vawati o Miriama Tuivaturogo Lalagavesi. Arai na yaca, arai na yaca i noqu kuku. Kuku dua na marama ni Vaturova. Io, o yau na itini nei Semiti Duisiga Lalagavesi vata ei Kalusi, Kalusi Auvou. O noqu tata na turaga ni Wainia, ena ti'ina o Tawae, na yasana o Ca'audrove. O noqu nana o Kalusi na marama ni Nabouono, na ti'ina o Dogotu'i, ena yasana o Macuata. Vei emunu na ilavasi ena mape e i Vanua Levu, drau na oro o, drau tio sara na Udu Point, i ca'e sara. Io, tovoli tio ni dua na yasana o Macuata, dua na yasana o Ca'audrove, io, vei imami arai, imami veiwekani tio ga, imami vosa bau o. Tautauvata na neimami vosa, ia na mape bita tio mai o Doctor T, e. Na mape ma au mai o, mamaqa ina Wainia, tio ga ina Nabouono. Au sa mani lai bita o Wainia, sa biu sara me red tu arai, me ra ni raica. Mo ni raica vasia na vanua tio ina Wainia. Na sere da ma rogoca tio arai, mai Wainigadru, Tawae, Wainia. So noqu oro arai o Wainia, oro ni noqu nana e Nabouono. O noqu nana, ma se qai yalai ga, datou sa to'i dua na ovuovu. Dua na ovuovu, na yaca ni ovuovu o i Waca. Waca e voleka i Wainia. O vei emuni ba na dau na vuli mai Viti ni dau rogoca ni wilia beka na ivola ni Roots se Waka o Akanisi Sobusobu ma vola tio oya me baleta na vonugaga. Na talanoa arai, na talanoa sara ga ni noqu oro Wainia. Dra ma gaga na ana vonu, dra qai, dra ma dau tio dua na oro i mada, io dra qai to'i, dra qai to'i vaoro e Wainia. Io na ana ni noqu nana e tio i Waca, dratou qai mai tio i nodratou. Sa noqu tata, vei emuni na ila, na Udu Point arai levu na nodra dau cici niu. Cici niu me rawa tu ina ilavo. Noqu tata beka qai maka ni talitaka na cici niu, o qai biubiu mai Wainia, me la'o i Lautoka, lai ca'aca'a va, lai ca'aca'a tu i PWD i Lautoka. Qai dua nona lesu yani Wainia, raici noqu nana, drau sa qai va'awati ina. Eitou le lima. Io, io, na nodrau itini, o drau o tata vata ei nana. Arai beka ga vacaca baleti au na noqu susu mai Doctor T, io na 2012, au qai, io, au qai va'awati, qai la'o mai ina na UK. Io na itaba o, i o na itaba ni oro ni noqu nana, i Nabouono. Na bai sa oti, o noqu nana ma nona birthday, a bai 80 ina. Io noqu nana, na nona ma biubiu mai Bouono, a maqa tu ni lesu, yacova na bai sa oti. Eitou sa qai lai celebrate ina nona birthday Doctor T, eitou sa qai oti o e lesu vei ira i Nabouono. Na oro Nabouono o Doctor T, na oro rairai sia. Da raica tio na itaba o i ca'e arai, arai na vale ni lotu. O e na vale kapa blue tio arai, arai na nodratou hall, vata ei na vanua nodratou qito tio i nodratou na cauravou, o sa te'uvu mai ina e rua na yatu ni vale. Na oro o Doctor T, ena macawa mai o, na 28, sa na te'uvu ina na bose ni yasana o Macuata, ena lai ca'a sara ga na oro o. So na la'o yani ina o PM, o Mister Rabuka, Sitiveni Rabuka, na la'o yani ina na oro o, lai dolava ina na bose ni yasana o Macuata. Dua na a baleta na oro o, e oro lailai sara, qai lailai na ena tamata. Ni tou lako, erau na yabaki sa oti, erau lako varua vaveiwatini. Erau lako na July me au wanana, erau qai, na turaga ni Buo o, nona taleitaka vakalevu na gade i na oro, na Tiseba sa baci ayo o me erau lesu vei rau. Erau lesu vei rau arai. Erau lesu vei rau arai Doctor T, ma lai ca na soli vei ira taucoko na lewe i Nabouono, me soli na vavarau ni bose ni yasana o. Me mai host tiko ina na neitou oro lailai o Nabouono. Wow. A vei kemuni beka na dei sarava arai na macawa tu mai, macawa mai o, au kila ena live tiko ina o Matata Production. Ratou na live tiko mai na oro lailai o, ni rawa ni sarasara mai, ni na sarava na vei a taucoko na yaco tiko, ni rawa ni saravi Udu Point, so beka vei kemuni se bera ni butuka, o sa nomuni chance sara ga mo ni sarasara mai, ni raica na oro sia o Nabouono vata ena vanua o Udu. Io. Sa totoka. O arai. Rairai vinaka, rairai vinaka dina. Io, ira na vale dra tu o Doctor T, na soli maca na yabaki sa oti, na siga na Tiseba na yabaki sa oti, na inaki ni soli arai me vavinakataki o ira na vale dra tu o, da raica e rua na yatu block o, me vasiataki. Io, ila o sa oti na ena vasiataki, dra sa brand new houses vei ira tu. Kena ibalebale qai veilaurai tale so na itaba qo, sa na tiko na before and after, e? Io, o watiqu, na yabaki o sa baci lesu vei rau oya, na Me, na Me na yabaki o lesu vei rau oya, sa tovolea oya, io na lesu vei rau i Viti, au sa tovolea vei oya. Au sa maka ni dei lesu oya, au sa cakacaka mada, sa lako mada ga o io. Qai lako oya Doctor T, au maleqataki oya ni na lako dua. Io, ma qo oya lako oya, lako lai raici ira na tavalena, lai raica sara mai oya na ena sa vasiataki tiko na vale, ena mai ca na neitou soqo levu o na bose ni yasana. Wow. Isa totoka sara ga. Au kila ni na vakarorogo tiko mai qo, o ira na itabagone, o ira na turaga marama ni koro vakaturaga o Nabouono, e? Era na marautaka sara vakalevu se vakacava? Io, Doctor T, au dei tarava ira na gauna o meu vakabula vei Tuidrano, bula Sia Momoleli, vinaka vakalevu na itavi levu o mai cakava tiko ena vu ni nodatou vanua, sa rairai sia na vanua o, sa diva wale tu ga na yalo i rau o, me erau tu ina na macawa mai o, io erau sa na sarasara tu ga yani. Sa totoka sara ga ni tukuna mai, ni na tiko Matata Production. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vakabula sara tiko qo i Aferika, Kelera Tuvouganivatu. Miri, vakabula tiko mai qo Kelera. Oh, bula Mistress, bula Sia. Isa, vaka e vakanananu lesu tale o koya ina vanua oqo ni a dau tu beka mai kina o koya ni se gone lailai, e? Vinaka vakalevu Kelera, ka tiko mai o koya. Isa, na eitou susu viro mai Namu'a, Visoqo. Eitou dau cawiri tu mai Vuniodi. Io, Vuniodi, oro voleka sara i Nabouono o Doctor T. E, baleta Nabouono. Io, io. Doctor T, baleta o Nabouono e oro lailai, ni qai dau levu mai na sola, sa qai dau lai au mai eso na we ai eito mai Vuniodi, na veiorooro voleka arai me dra mai veivuke na qaravi tavi Nabouono. Sa raica mada ya me qai digitaki tu na koro Nabouono me na veiqaravi ena soqo levu na macawa mai qo. Doctor T, au dau tovolea tiko na oro lailai o Nabouono, it punches above its weight. Ila, lailai na ena tamata, lailai na somo, na qele, io na e rawata sa bau arai sara ga. E, totoka, totoka. Ka bibi ga na yalo, e? Ia. E tiko ga na kena yalo ni veiqaravi, na sega vakadua e dua na ka e dredre. Me vaka na ka o tukuna mai ya, e? O dau gole tale na veikorokoro tale eso me ra mai veivuke, se vakacava? Dina, dina taucoko, Doctor T. Io, io, na yabaki, a rai, o tovolea tiko yabaki sa oti, e tou lako i Bauono. Io, e tiko i lomaqu, dei lako vei ira tiko ga i Waini'a. E sa tu ai, au maka ni lesu vei ira tiko ina, au vakabula tiko vei na turaga na Tui Cu'u, vakatilou sara tiko ina, Mobironi, dua na gauna lekaleka o, God willing, sa na gade vei ira ga yani Waini'a. Se maka tiko ni mani segataki na oro sia vei ira ga o Waini'a. Sa totoka vakaoti. Vakacava na itaba toka qo, Miri? Doctor T, noqu eye tiko a rai ni ora na bau ono dra le vica wale tiko ga. I o, na neitou oti mai na lotu, i o sara ga na levu ni lewe ni oro dra tiko ina. Oi. Io. I sau sara a rai, roqota tiko e dua na peipei, a rai na daunidrai, na weatherman. O koya na turaga ni Taveuni, e mamai lotu vei ira ga vata kei keitou i Nabauono. I lomadonu o turaga na Tui Drano, o kemuni na ilai oya beka tiko ma dau minister tu ni sports i mada, Mister Sireli Leoniqila. Oya, i Doctor T, io, o koya na nona matavuvale tiko mai Australia. Io, sa maqani ni dua e sa rawa ni tara, me tu, me tara na tutu ni Tui Drano. Sa qai colata voli toka o koya na tutu ni Tui Drano o. So he divides his time, Doctor T, between Australia, i Nabauono, vata kei na nona cakacaka ni board member ina Post Fiji, me na lako wavoki tiko a rai. So, dua na cakacaka levu dina, cakacaka sia, keitou sa vakavinavinaka vakalevu ni solia tu ina nona dina taucoko me qaravi keimami tu. Isa, eda raica na kena veivakalougatataki ga ena drodro ena nona matavuvale, se vakacava? Dina taucoko, Doctor T. Da raica vei rau ga ni drodro tu vei na oro, e? Dina sara. Dina sara, ena vakilai na nona liga ni veiliutaki, e? Ia. E Doctor T, na itaba o na marama ni Nabauono. Au eye tiko o noqu nana. Io, e levu dra ilai oya tu ga o Nau, Nau Jamuna. Na itaba tiko i ca ina, e rua na itaba ina, o koya na marama dau teitei. Tei yaqona o koya. Da raica na i ca e, na itaba tiko i ca ina, I believe she was in her 40s. Io, o ira, now she's 80. So within a span of 40 years, na nona teitei toka mai. Dau tei yaqona o koya me rawa ina vei keitou me keitou vuli. Ni o keitou le lima. Keitou le lima, io e dua tiko ga e rawa ilavo tiko mai vale o tata. O tata qai cakacaka tiko i PWD, cakacaka vaka-carpenter i PWD. Sa qai vakayagataka na nona taledi o noqu nana me lesu vei rau, me lako lai teitei. Io, Doctor T, dua na talanoa vei na teitei o, au matovola, au matarai mada a rai na ovuovu, eda na i Viti, na ovuovu, e soli na ovuovu o me ana tiko ina e dua. Io, na nona mateitei o, o keitou ma lai teitei tiko e dua na vanua ma soli va vei noqu kuku. Noqu kuku Mereani, ma solia vei oya nona momo, na nodratou iovuovu me ana tiko ina o ira taucoko na awa e kuku Mereani o. I o na qele, na oro i Satulai, na, au na raica vei rau mada, vosoti au, au maka ni dei tovola cala na tiina o, de dratou na qai rula ini au. Na mataqali Senitebe, mataqali Senitebe na oro Satulai, dratou ma soli qele vei noqu kuku a rai, me rawa tiko ina na neitou vuli. Io, i o, vei kemuni na ilaivanua levu, i o i Korotari, voleka i Korotari, da lako bau i Waikona, da qai lako i Korotari, ke mai Korotari, me yaco na neitou farm o e 7 miles. Io, maqo ni o keitou dua ga, keitou farm tiko ina Doctor T. E mai farm vei ira tiko ga, dratou na neitou momo, dratou na lewe ni qila, e vica na cauravou, o e tevuta e rai dua na scheme. Na ilavo ni yaqona a rai, ma qai rawa ina mo dratou lai tara vale i Nabauono. O e na vale da raica tiko e na itaba i mada a rai, vica na ivale, vica na vale dratou a rai. Na nodratou tei yaqona sara ga, o ma qai lai veitara ina nodra vale ina oro. Na ni rau ma lako na siga ni sucu qai tovola tiko o Tumoi, Tumoi dua na ganequ. O dratou se yabaki 20 beka tiko ga vakacaca, dratou sa vavale o dratou na cauravou o, dratou se bera tu ni vawati. Sa qai lako mai, mai volavola na newspaper qai tovola, raica e so na vale sa tara tiko mai Nabauono, sa qai vo tiko ga o me na vawati, me so na marama me lai veiqaravi na vale sisi sa tara tu mai a rai. Io, de vakaraitaka e Doctor T, na nodra lomasoli na mataqali senitebe o na nodra solia tu na nodra qele me rawa ina vei eitou na bula, vei dratou na mai Bauono, na cauravou mai na Bauono, rawa ni dratou tara vale ina. Vei noqu nana, rawa me saumi ina na neitou curucuru, o eitou limalima, saumi rawa ina neitou curucuru, me rawa ina ni eitou vuli. Dua na noqu vakavinavinaka tu ga vua na mataqali o, io, ma veitaratara vei noqu momo, momo Joti. Au qai tarogi o momo Joti, sa dua na vakavinavinaka datou sa cakava vei na mataqali o, qai tovolea mai oya, o ni leqa noqu lewa. Ni oti ga na nodatou vakayagataka na qele, sa sua lesu na qele, sa sua lesu vei ira ga ena dua na vakavinavinaka levu. Ila eda bora, eda ila, da cakacakataka tiko na qele, ena vosa beka vakaperitania, eda ila tiko that we are just custodians of the land. It does not belong to us. Eda mai vakayagataka tiko ga dua na gauna lekaleka, soli vei ira, soli vei ira bora, e. A rai na concept rai, e tiko vei eda na iViti, e, na noda veidinadinati bora, eda vakaraica tiko ga na qele, soli vakaloloma beka tiko ga, me rawa ina bula, oti ga a rai soli lesu vei ira. Isa, totoka dina. Au vavini, toro na gauna qo mo vavinavinaka kina, Miri, e, vei ira na dau lomasoli, e, me ra solia na qele. E kena ivakaraitaki qo ratou na mataqali Senitebe, na vavinavinaka kevaka e so na kena gone, o ira beka na turaga, marama era vakarogo tiko mai na siga vinaka nikua, sa gole tiko ena vakavinavinaka ena nomuni yalo vinaka. Vinaka vakalevu Miri na nomu vakasamataka me na dua na ka ni vakavinavinaka me na lai caka vei iratou. Io, dina taucoko Doctor T, dra maka beka ni mania o ira na lewe ni mataqali o ni vua ni nodra loloma sa mai tu o eitou. Na dua na matavuvale o, matavuvale nei nana, e vica sara vei eitou, eitou vuli taucoko, ia e vica e va sa vakoroi, e rua e sa va masters. Ila a rai na vua ni nodratou loloma, na nodratou solia tu vei eitou na qele, rawa ni saumi tu ena school fees, saumi tu ena vei a e gadrevi me eitou rawa ni vuli, maka ni vuli ga io me vuli vasia sara. Isa, dina taucoko, dina sara ga. Vavinavinaka tiko vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Bula vinaka Viliame Waqalaivi, bula vinaka noqu weka. Cavuta tiko mai qo koya Miri dua na vosa e talei me da rogoca ni ka koya e qo na veivakasaututaki. Dina, dina taucoko. Totoka sara ga ni soli mai na qele na yalo re, na yalo vinaka, sa mai rawa na nomudou bula na kena lewe ni matavuvale. Ia dou sa qai nanuma mo dou rai lesu, mo dou solia tale na ka ni vakavinavinaka. Totoka dina. Dua na vuli levu vei keimami. Io, Doctor T, vosota. Io, o dratou na mataqali Senitebe, o mamaqa ni mataqali dua ga eitou ma benefit mai ina. Dua vei ira ga na tiki ni qele, o ila mo ni sa na rogoca beka vei ira tiko ga na qele Balauviri'i. Qele Balauviri'i ma solia o ila na oro Seavaci. Baleta mo na ila tiko e Udu Point, e maqa na neitou, e maqa ni levu sara tiko na neitou qele. Qele vatuvatu, eimami ni eimami se yalai ga sa dau tovolea vei eimami. O, mo ni vuli sara vakaukauwa. Vuli vakaukauwa baleta ni lako mai na vanua dredre. So, eimami susu mai, eimami ila tiko, eimami lako mai na vanua dredre. Na vanua Balauviri'i o, ma qai soli vei ira na awa i Udu, o dratou na tei Wainiarai, ma dratou teitei vei ira tiko ga ina. O ila dua noqu nana lailai o Doctor Naisilisili, vola vei iratou ga o dua na nona pepa me baleta na Balauviri'i, era na displaced land people, I believe, era tiko o i Balauviri'i. So, o nana na farm qarava tiko o i Korotari Arai vei dratou na mataqali Senitebe, o tata, I believe in the early 90s, o ma sa qai lako o i Balauviri'i, me lai dua vei ira ga na nona farm i Arai. So rua tiko na farm. Io, Arai sa rawa ga na vuli, sa oti vei ira ga na farm, eitou sa dui sagai eitou na neitou dui vanua ni cakacaka. Isa. Vinaka vakalevu na nomu wasea mai na tikina ya. Au kila ni na levu era na vakarorogo tiko mai. So tale ga beka ga vei ira era lako curuma tale ga na dredre o dou lako curuma mai Ucunipotu, e. Vakauasivi na nomuni tukuna tiko ya ni vanua vatuvatu. E? Io. Ia dou kalougata ni soli vei kemudou dua na qele, se vakacava? Io, da qai raica tu a rai na loloma, e? Na loloma vei ira na noda matua i mada, dra rai, na nodra rai yawa vei ira ga, na nodra siata. Meda, o na vosa tovola mai ra Master Waqalaivi, e? Na veisaututai. E na maka ni asi, e va sautu tiko e dua, e maka ni sautu e dua vei ira, e? E, asi, meda sautu vata. Da vavinavinaka tu ga na nodra rai yawa o ira na noda kuku i mada. E, sa dina sara ga, e? Ni da sautu, da sautu vata kece, ni dua e talave, talave vata kece. Se vacava? Dina taucoko, na vosa vavalagi a rai, e? A rising tide lifts all boats. Wow. Amen. And this is a literal example of that. Yes, I believe so, Doctor T, and that's why I'm always grateful for this. Au na maka vakadua niu mani segata ina na vanua o, Doctor T, au dau tovola vei ira ga ni eitou me se dau farm tu a rai na gauna ni siga ni sucu, au mada ga noqu vuli tiko na gauna ni serei me eitou la o na farm. Na gauna a rai au mada dau nanuma tu, ai, eitou valoloma beka, eitou la oti o na farm, eitou lai, ia au maka ni vakasamataka, maka na sautu levu a rai. Na itaba o, au ma erea vei noqu nana me vakauta mai vei au eso na itaba ni vanua eitou teitei ina. Eitou maka tiko ni la na peipei e vei tiko a rai, a rai o yau, se o a qase vei au. Ia na neitou farm o mai Korotari, e tovola noqu nana, this was around 1974. O ya, vabuni ga tiko a rai, o a qase duadua vei eitou, o Ditavu, ratou dau veiau vei iratou ga na ena lai wereci, ena lai eli na yaqona. Wow. E lai vica noqu momo vei ira ga tiko a rai, momo Joti beka, momo Talai mai muri, vata i Aunty Mule beka na tara tu na isele o. Isa. Au taleitaka na nomu tukuna mai na marama tinamuni, e? Na liga ni teitei, liga bula e tiko vua, lai cakacaka o ta ena PWD, o koya e tiko mai teitei tiko. Io, i la Doctor T, o drau ma sa dau ca'ava na nodra porokaramu me bau a rai, e? O nana me mada, mada o nana lai werewere, o tata ni na qai tara na nona livi, na qai oti eitou na serei mai ni vuli, e mami qai veiau, me qai lai eli na yaqona. Io, Doctor T, na vanua eitou eli yaqona tiko, eitou taubale e 7 na maile. Io, na yaqona, ni sa eli oti, sa qai dau biu vei na ose. Qai biu vei na, o ose duadua ga, o yaqona duadua ga e voda na ose. O e mami taucoko, e mami taubale, taubale na 7 miles. Au qai dau talanoataka tiko vei noqu na, qai tovola noqu na. O yau, baleta ni o yalai duadua beka, au dau yalai vucealu, dau yalai tagitagi ve. Levu na gauna sa dau dei eve. Sa taubale ga, taubale, sa dau tagi, sa dau dei eve. Io, na midway through na 7 miles o, tiko e dua na oro, na oro Satulai, na nodratou na tiki ni qele o. Au sa dau tagi, sa yaco mai Satulai ere, au sa dau tagi, sa qai dau tovola vei au o noqu nana, o ni tagi. Io, o rai, raica na oro a rai, o me bau me eitou tu bau o dua na gaunisala qai raici Satulai sobu tu bau o. Qai dau tovola noqu nana, a rai na oro ni China, dra na qai rogoci io, dra na qai tawani io na taga, o na qai au i China. Sa dula sara. Au dula. Io, au sa era veivosoti vei omuni na ai Satulai, ni vosota na noqu tubu tu mai, au ma nanuma taucoko ni omuni na oro ni ai China. Au sa era veivosoti sara. Isa, baleta ni digitaka ga o na dua na gaunisala me galu kina na gone qo, sa sivia na nona tagi. Oya mada a rai, e, Doctor T, a rai ni da se yalai, e, da sa oca, e, sa taubale sa oca. Ia. 7 na maile, dua na tamani taubale ya. Io, a rai na gaunisala ni logging. Eitou qai taubale na 7 miles, qai yaco na farm vei noqu kuku. Noqu kuku o Kuku Ilimotama. O oya na ma tiko na nona farm ni teidovu. Na nona farm o Doctor T, o qai, ya vakayacana tu na nona farm o Nabauono. Io, eitou, neitou sucu mai, eitou kila tiko ga Nabauono na cane farm nei noqu kuku, o Kuku Limo. Eitou nanuma sa neitou oro sara tiko ga a rai, maka tiko ni kila o Nabauono dina e tiko mai Udu. Sa dina. Isa, raica, au taleitaka dua na ka au a tukuna mai ya Miri, se bera ni daru tekivu live. O ni a tukuna tiko mai na wasewase ni vanua ena gauna vakoloni, e? Dina. Na veiwekani se tu makawa tu, se vakacava? Io, dina taucoko, Doctor T, o noqu tovola tiko e rai, ni da tovola o Waini'a mai Cakaudrove, Nabouono e Macuata, a rai sa qai tekivutaka ga na gone ni koloni me rawa ni rawarawa ina na noda qaravi o eda na lewe ni vanua, e, na colonial administration, e. Io, eda veiwekani tu ga, bau o noqu nana a rai mai Nabouono, na nodratou ana e tu mai sana a dua o vei noqu tata i Waini'a. So, io, na veiwekani e tu ga. E vei na mape o au biuta vei iratou ga ini yalo o na koro tari, a rai na vanua tu ina na neitou farm, tu vei ira ga ina i loma valailai ni ulunivanua o Satulai, vata i Labasa. Da qai raica tu a rai na yawa ni vanua mai Labasa ina koro tari, qai lako sara ina farm. Wow. Dua dina na, da raici ke tiko dua na nodratou ituvatuva, e? O ratou na nomudou qase, e? Na vanua me ratou teitei kina ena vuku ni qaravi vuli. Io, dina taucoko, Doctor T. Io, Doctor T, dua na au, dina ni sa mai leqa o tamaqu, dua na au dau raica na nona bula, oya ma maqani ni vuli vasia sara, e vei kalasi vica ga sa biu vuli mai, io na raiyawa ma tu vei oya. Na raiyawa nona ila oya ni sa valuveni tiko mai, sa lima na luvena, sa na yaga vei rau vaveiwatini, mo rau saga dua vei ira na vurevure ni lavo, e. Na raiyawa a rai, e tarai au valevu. Au tiko vei ira ga vei eda na bolebole na gauna o, e va, eda, da raica mada rai dua e maqani vuli vasia, o eda oda sa vuli sara vasia, qai vakacava sara mada na noda sasagataki eda ena gauna o. Dina sara ga, e, ni lima na gone, ko tou dua ga e cakacaka tiko, e. Na raica ni sega ni dua na ulubale, se vakacava? Io. E, Doctor T, au maqa vadua ni bau dua na gauna mo nanuma o tata me tauri loan, se me dua vei ira na, au, e maqa ni yaco mai noqu vakasama e dua na gauna me eitou have lack, e. Baleta ni he was always resourceful. And I know a big part of it has to do with this, na land gifts that he knew that he had, ila he could fall back on. Wow, raica mada ya, e? Da qai raica o keda na iTaukei, e sega ni dodonu me da dravudravua. Se vakacava? Io, dina, Doctor T. O noqu nana mada, o dina sa maqa na neitou farm i Laqere, sa maqa na farm i Balavirii, sa dua tiko ga na nona farm, na nona backyard, o na veiuvi da raica tiko e rai ni tea tiko, e farm lailai sa, e backyard lailai sara, Doctor T. O na matua yalewa o na veisiga, e lako tiko na nona backyard na lai tei uvi, o i o mai na yasa ni vale ga. Yasa ni vale ga qo? Yasa ni vale ga o, Doctor T. Wow. Dua tale ga na yasana e yavavala toka kina o koya, e? Io, Doctor T, eitou sa dei nene, baleta ni o ya sa yabaki 80, se dau lako tiko ga na ataata ni siga. Eitou sa dei nene, me sa tovolea vei au, sa ua mada ni lako i tuba, sa tiko mada ga i loma. Eitou qai raica maqa, o sara ga na vamarautaki oya tu, e? Marauta oya na teitei tu, na rawa a tu mai na vanua, io sa biu mada ga me sa teitei. Dina sara ga. Kevaka e vakamarautaki koya tiko, Miri, biuti koya me marau tiko. Dina, dina taucoko. Io, vakabula vei ira vei o Nau, ila na qai rogoca vei ira o ira sa mai talanoataki oti vata kei Doctor T. Au solia qo na gauna vei iko, Miri, kevaka e dua na ka o via tukuna vei Nana ni vakarorogo tiko mai qo, au solia qo na kena gauna, ni da sarava tiko qo na kena itaba ena 40 na yabaki sa oti, ena gauna se bulabula tu kina qo sa 80, ia se toka ga na matamamarau vata ga da raica toka na itaba mai cake. Miri? Io, Nana, au dei tara na gauna se o mo vakavinavinaka vakalevu vei iko, vinaka vakalevu na nomu solia tu na nomu dina, na nomu veiqaravi vei eitou. Dina ni levu na dredre eitou solia beka vei iko, vei au, especially noqu yalai dau vadreci. Au vakavinavinaka vakalevu na nomu tutaka tu ga ena yalodina. And especially the mami na nomu tu dei yasai dedi, na nomu dinati dedi tu, na nomudrau cakacaka vata tu me rawa vei eitou na bula. Vinaka vakalevu. Isa, vinaka, vinaka vakalevu Miri. Au kila ni levu sara qo era vakabula tiko mai, ra vakavinavinaka tiko mai ena nodaru veitalanoa na siga vinaka nikua. Vakabula tiko vei Mary Stain Balelevuka, dou bula vinaka madam, vinaka na sema tiko mai Nadi, vei kemuni na sema tiko mai Suva, rogorogo vinaka na veimala ni vosa era wasea tiko mai Miri ena nodra marautaka tiko na nodaru veiwasei tiko ena siga vinaka nikua. Vakavinavinaka vei Nana, au kila ni na marautaka o koya na veitalanoa. Ia o rogoca ni dodonu me soli vei kemuni na metali koula ni sava yaqona. Io, vei kemuni na vakarorogo tiko mai ni kila na volitaki yaqona na maka ni a rawarawa, e levu na process e tiko ina, e. So na sava yaqona, na ari yaqona, na tui yaqona, ena lai vasigani na yaqona. Io, io, dua noqu job tiko o yau, mo yau dau sava yaqona. Io, au tovolea tiko vei Doctor T, e lailai sara na noqu sava yaqona, e levu ga na noqu sisili wavoki tiko na tobu. Na itaba o, e maka ni quality sia sara, io, e vaka mo ni na rai i muri, o yau dabe toka na veivatuvatu a rai. Baleta ni sa dau levu na noqu sili, oti ga a rai sa dau tauvi au na liliwa, au sa dau lai tio na vatu, mo vakaataatari au tiko ina. E vaka meu cakacaka, dau ni cakacaka meu ila au sa fire tai tu ga veisiga ni maka ni cakava vase na noqu job. Io, na itaba o tiko ina noqu tata, noqu momo, vata i noqu nana tiko i wai a rai. Datou veivuke tiko ena sava na yaqona. Oti o qai dau lai vasigani. Noqu job vei ira ga na dau raica tiko, o yau mo dau raica ga, e vakatau na uca, mo dau uta mai loma na yaqona, mo acivi iratou me au mai loma na yaqona. Io, levu na gauna tau na uca, Miriama vei ira ga, moce vei iratou ga e loma ni vale. So, maka so ni tamata sia na qaravi yaqona. Ia sa dua mada ga na itavi levu mo kaci toka, kaci, e? Ia, ia. E, sa totoka sara ga, e, au rawa ni kaya tale ga Miri, me baleta ni o itini, e loma ni vale, levu na gauna vaka o keda na itini, vaka eda dau, kevaka ra moku mai o iratou na qase, kedatou vaka me tou dau lomani vakalevu, se vakacava? Io, dina taucoko Doctor T. Dua vei ira ga na a rai au maraica vei tata, baleta beka ni o itini, na a ga au erea vei oya, o oya na saga na nona kaukauwa taucoko me na rawata vei au, e. Au dau raica tiko a rai, ena na saga o na nona igu, sa laolao tiko, o yau sa dau maka ni dau ereere, baleta niu ila, man, na a ga au erea, o oya na saga na nona igu, au sa dau maka ni dau ereere, na a lailai ga rawa mai, io sa. Au ila sa lako vei ira ga ina na noda maturity, e, ni da sa qase mai, da sa qai vaila, da sa qai raica tiko. O yau mo sa uni ereere, baleta ni maka tiko na a o, maka tiko na a o. Isa, totoka sara ga, e, ni da raica na loloma vakatama, e, vakauasivi vei koya ni o itini, dina sara ga na ka o tukuna, e, veitalia ke sega vua na sede, ena saga o koya dua na gaunisala, me rawata ga na ka o kerea. Io, Doctor T, qai dua na vosa ni Vola Tabu, to this day, au dau, niu dau erea dua na a vua na Kalou, baleta ni tiko na vosa ni Vola Tabu a rai, which, o cei vei io, e vaka erea o luvemu dua na madrai, o qai solia vei o na gata. Na maka ni rawa. And you think that I'll do that to you? And the same concept, I use that, you know, like, my human father loves me this much to try and move the whole world for me. Sa qai vakacava sara mada o tamaqu cecere mai lomalagi who has everything. Wow. Totoka vakaoti. Emeni, emeni. Dua dina na tiki ni Vola Tabu e veivakayaloqaqataki vei keda, e? Dina sara ga. Na kena dina ga vei keda me da yalodina tiko vua. Se vakacava? Dina, dina taucoko, Doctor T. Da vakasama vei ira ga, au dau vakasama vei ira ga, isa, so, they didn't have the opportunity me dra ila na tamadra, ila dra, maka ni dra ila na beautiful relationship, you know, that of, so, io, e dau tarai au niu dau vakasamataka o, io, ila that there will come a time, io, na vaila ina na loloma levu ni Kalou, ila, like, nothing your human father can do will compare. So be rest assured, if you did not know your father on earth, there's a heavenly father who loves you. Isa, ka dina sara ga. Vinaka vakalevu na veivakayaloqaqataki na tikina ya. E dua na ka bibi ya. Vei keda na tiko na tamada, da vakavinavinaka kina, e? Ia vei kemuni na sega ni tiko beka na tamamuni vakayago, dua dina na vosa bibi e cavuta mai ya o Miri, e tiko e dua na tamamuni ena sega ni guilecavi kemuni vakadua. Amen. Vinaka vakalevu. Amen. Isa, Doctor T. Au mai talanoataka na bau ono tio. Na turaga va overall, orange tio, o i o na turaga na Tui Drano. Noqu momo, Momo Sireli. Vabula vei ira yani vei o Momo Sireli. Doctor T, na turaga o e mami se dau moce tu. O oya sa na dara na nona overall o, na nona boots, na nona gloves, me sa madau oya, me lai raica na nona were, na vei'a taucoko. Liu ta sara tu ga oya na toso vaoro. O rau tou voleka tiko na vavinavinaka tu ga na nona bula, na vei'a sisia, au lai vulica, ena gauna lekaleka au lai lako tu ina oro. Na itaba o keimami na ana tu na hall. Ni lako ga yani baleta ni oro lailai, ni dau lako ga yani na vulagi, keimami sa ana vata, sa gunu ti, sa vasigalevu, sa vakayavi, keimami sa lako tu ga na hall, me keimami sa lai ana vata. Na veilomani sa tu na oro o Doctor T, sa duatani. Na taba i ra o vica na vuaqu drau tiko mai Australia, o Atalia vata kei Jemima. E tou veiau tu ina oro na siga ni sucu. Au vakauqeti kemuni na vakarorogo tu mai. Ila, e vaka ni gade lesu i Viti ni o ni tu ga na veioro lelevu na city, e, ni veiau yani na oro, na noda oro dina. Edra na marautaka sara ga edra na luveda, edra na makubuda, na bula ina oro. Isa, dina sara ga. E dua dina na veivakayaloqaqataki o ni cavuta mai ya, Miri, e, na noda dau gole na koro, noda koro ni vasu. Dina taucoko. Vakauasivi keda na gole mai valagi. O na ka sara ga qori veivale mada ga keirau dau tukuna vei rau na gone. Qo mada ga rau na gone i Miri. Ni rau susu tu ga i valagi, e, ia qo ni keitou dau gole i Viti. Keitou qai kele ga i Nadi, rau sa tukuna rau. Kua tale na lako i Lautoka se i Suva, ina mosi ga. Doctor T, bau ina sara tiko ga o Mister Suraki o, sa vica na neirau lako, o sa tovola. I o, edaru sa na ele ga Nadi airport, daru lai vakabula vei nau i Lautoka, vakadua sara i Bua ga i Udu, Bua ga i Udu. Au sa, ia ai, o yau dei lako vei ira ga na city o yau. E, sa dina sara, e? Totoka sara ga ni marautaka tale ga o Mister Suraki na gole i vanua. Io, io, levu na gauna o na mai bau ono mada au sa tarogi o vei ira tio. Na cava o, na oro cava o, sa ila vei ira tio, o sa, oi, o bau sa udu vei ira tio vei edaru. Ai udu vei ira tio na turaga ni Bua o. Isa, ni sa nona koro tale ga, e? Sa nona koro. Se vacava? Ia, dina taucoko. Io, dratou mada ga na tavalena, dratou dau vui message tio mai me tarogi tio o ya. Isa, au marautaka ni lai taleitaka o koya na bula ni veikauwaitaki, e? Bula ni loloma dina mai na koro. Totoka sara ga na nodratou veiciqomi vua. Ia na oro vei ira ga Doctor T, e rau ma lako vei ira ga ina na yabaki sa oti i Tiliva, pu, oro sia. Au tovola tio vei dratou na noqu ma lako ina, i o bau na tio na city. Baleta na kaukauwa ni o yau lako nodratou vale, vei neitou momo, momo Uraia. Na nona vale, da on ga bau on na shower, sa lako tu mai bau ga na waterfall, me lako tu mai na wai sia o, sa bau na city, baleta ni ito lako i Udu, e dredre na wai. Oro sia, na nodratou oro, nodratou Etonia, oro sia wale. E dua e dua qai raica na wai, dua na ka bibi, e? So na vanua e levu na wai dranu, e? So na vanua e dredre kina. Vakacava na wai vei kemudou mai Udu ya? Ia, Doctor T, o dratou va borehole, na wai, qai dau on ga mai na wai, vica na kaloko tiri a dua beka a rai, sa na qai wavoki momo Sireli me mai on na wai. Baleta ni e sagai me maroroi na ena vakayagataki, o ni vakasabusabutaki ni dredre sara ga na wai a rai. Isa, e. Raica ya vei keda na tiko na vanua dredre, levu na gauna, eda sega ni raica kina na wai dranu se na wai droka, so na vanua e dredre sara. Au vakasamataka sara Miri na neitou a lai cakacaka i Cikobia. Ratou tale ga e tiko tale ga na nodratou tauevu, Ratou lako tale ga ni ratou na Mineral Resources Department me ratou lai raica e so na vanua me keli, e, me rawa ni laudre cake mai na wai. Dua na gauna ya sa maca kece vakadua na wai, keimami sa qai lai sili waitui, Miri. Qo ko na dau tukuni ya ko na sili na lumu drodro ena waiwai. A qai tukuni vei keimami, lumu rawa qai o lade i waitui. Ia na bai sa oti na neitou mala o Doctor T, baleta ni o noqu nana, o koya se bera tu ni lesu vei ira mai nona oro, voleka ni 50 na yabaki me qai butu'i na bau ono vei rau ina. Io, o koya na nona cabe ga ni bau o, sobu ga na patipati sa cabe yani, o sa tovola sara o koya, ei, na vanua o ma dau drodro tiko mai ina na wai. O koya bau ma nanuma sara tiko, o koya tovola, e vaka mo dau sasa mai ina na vanua o ena rawa ni drodro mai ina na wai. So sa tiko vei dratou mai na oro arai ni, arai dau vei ira ga na potential source of water na vanua sa raica tiko mai arai o nana. Wow, raica ya, e? Se nanuma tale o koya na gauna se gone yalewa lailai kina. Wow. Isa, eda raica ya na vuku kei na vuku ni vanua eda rawa ni tukuna, e? Vuku ni vanua, levu na ka se nanuma tu, marautaki sara na nomudou kauti koya lesu, Miri. Io, marautaki sara o sa vodo toka yani bau o me sa lako yani bau o nu'usa, sa tekivu tagi tiko yani o koya ni sa ila ni sa matata tiko mai vei koya na nona toba, e. Sa raici qai sa yaco ga yani na bau ono, sa tekivu drodro vakayauyau sara ga na nona tagi. Au sa ila isa, tiko vei ira ga vei keitou na malumalumu levu na neitou maqani ni oti o tu vica na yabaki o, e. Baleta o tato sa yaco na nona kaukauwa, sa biubiu na cakacaka, sa o ga arai, io, matua vei keitou na yalai me keitou ma dodonu beka me keitou se veiau. But sa lewa beka ga ni Kalou me qai yabaki sa oti me keitou qai veiau vasia ina. Isa. Dina sara ga, eda marautaka na nomudou kauti koya, kauti nana, e, me lesu tale, me lai raica tale na nona koro, na vanua e susu mai kina. Vakaciriloloma dina. Mada ga au marautaka ra sema tiko mai qo na veiwekani. Era tukuna tiko, vakabula tiko qo vei ra marama qo tiko qo i LA. Awa, awa. Vakabula tiko vei Kelera, vinaka vakalevu Kelera. Isa, Viliame luluvu vakalevu, Masta. Viliame na veitalanoa me baleti ira na noda itubutubu. Vakauasivi na noda itubutubu turaga, e? Vinaka. Alisi Galo. Ka tiko mai o koya ni luluvu na yaloqu ena veitalanoa oqo, baleta au dau taleitaka na bula vakanakoro. Dina, dina taucoko, dina taucoko. Ni oti na gade mai na oro arai, e rau vaveiwatini, bau sa ca vei rau na tiko na city. Ni e rau tiko i Manchester, e rau sa diva wale ga mai, e rau sa tu ga mai na oro. Ia na yacayaca ni Kalou maqo, e rau se tiko mada na city. Isa, dina. Na qai yaco beka ga mai ena gauna meda na lesu. Ia dua na bula sia na tu va na oro, e? Isa, ka dina sara ga, dua dina na bula, e kamikamica, e, eda kalougata o keda da rawa ni da bula ena rua na vuravura, living in two worlds, e. Vei kemudrau drau tiko qori Bolatagane, oti dua na vica na vula. Io, daru gole mada ena oro, e, drau vuka. Eda gole tale ga ni na koro, e vaka eda lai soli vei keda dua na kaukauwa, io, keda tale ga da solia vei ira so na kaukauwa, se vakacava? Kei na marau. Dina, dina, na marau, e, ena vosa vavalagi, they go out of their way, e, medra, to make sure ni da comfortable, io, na duatani na veiqaravi, duatani ga na veiqaravi mai na oro, Doctor T. Au qai tovola vei iratou na dua na neirau ma lako i mada arai. Eitou qai vosa i valenilotu, au qai tovola, ila na ai tu na oro o, e levu vei keimami na tu mai vavalagi, keimami sauma e levu na ilavo me keimami unea. Io, kemuni o, e free sara tu ga. Ila na marau, na marau e tu o, e maqo ni ra ni, e duatani ga. Ka dina taucoko, e. Vakavinavinaka kina Miri na nomu rai lesu na siga nikua. Vei kemuni na dau tei yaqona, kevaka e tiko so na taro me baleta na savo yaqona, ni taro mai sara qo. Nikua ni taro mai. O koya tale ga dau matai na sigasiga ni. Io, Doctor T, ni o itou na volitaki yaqona na iLabasa Market, io so vei ira ga qai au i vale i Lautoka, me qai dau lai tui me volivolitaki veisiga. Io, na tabana ni volivolitaki, a sia sara ina o yau. O yau dau rawa ni yadrava toka me tuitui mai dra na dau me voli yaqona, na soli change. A sia arai. So, ila na tabana arai, au rawa ni qai soli vakasala ina na volitaki yaqona i vale. Isa, ko dou yacana tiko na bameti, e? Io. Na soli change, vei ira arai na mathematics. E, se totoka sara ga, e, se vinaka, vinaka vakalevu sara, Miri, na nomu wasea mai na nomu talanoa ya, na dau, e vaka tale, au mada ga nomu talanoa tiko, vaka sara ga au tiko sara ga mai na koro. Na yaloqu, noqu vakasama, na ka kece kece tiko kece sara ga mai kea. Au vakavinavinaka kina ni rawa vei keda na sa tu qo i valagi meda, I think, na kena vasa yacana beka vakaperitania, to be grateful, e? Meda dau nanuma ka da marautaka, da vakacibicibitaka na vanua eda tauyavu mai kina, e? Dina taucoko, Doctor T. Io, da, we have the best of both worlds, e? It's up to us how we make use of it. Da tiko i valagi, da uni mani segataka na bula mai na oro. Io, sometimes e rawa vei ira ga vei keda meda paint a rosy picture of living in the village. Io, meda nanuma vei ira ga, tiko vei ira ga na nodra dredre. E vaka dua na veivu eda rawa ni veivu e lesu ina, da cakava. Because dua na cakacaka levu dra ma cakava vei eda na eda omoni tu mai o eda na veiyabaki qo. Dina sara ga, ka dina taucoko sara, vakavinavinaka kina, ni levu na gauna dau caka mai na kaci, e? Kaci mai vanua, se na kaci ni vuvale. Da dau vakauqeti na cau cava ga e rawa vei keda meda solia, da solia. E? Baleta levu na gauna ni da se gauna lalai, eda sega tu ni kila na veitalanoa ratou cakava na nodatou ta levu, o ratou na nodatou nei kei nodatou ta. Da qai ka levu mai da sa qai kila, oi, oi, Karemagi, o ta levu dau sauma tiko na neitou curucuru. E? Karemagi, o nei dau kauti keitou tiko i koronivuli. So, na ka vaya meda kakua ni guilecava. Sa da tamata bula mai, meda nanuma ni levu na liga e a cakacaka tiko mai na gauna o se lailai kina. Dina, dina taucoko, Doctor T. Sa vakavinavinaka tiko mai qo o Vili, Master Vili ya mai Waqalaivi. Ka koya e kurabuitaka o koya na nomu gato tiko nikua. Doctor T, na nomu ka ni o gone ni Lautoka. Doctor T, o Mister Waqalaivi o, e donu na noqu vakasama, o ma noqu ma qasenivuli mai na Tabua, na vanua ma vuli mai ina, o ma English teacher. Na English teacher wananavu, dina ni maka ni vatavulici au, ia au sa dau rogoca tu mada ga na nona veitavulici vica na classroom mai, au sa ila tu ga o na qasenivuli wananavu na master o. Vinaka, vinaka vakalevu Master Waqalaivi, totoka na nomu veiqaravi, na vosa vakaperitania, tiko vinaka na turaga. Io, tiko vasia. Ia, na sara ga. Na vanua o biuta kina nomu comma, na vanua o biuta kina nomu apostrophe, me biu donu tiko. Vinaka, vinaka Master, vinaka na sema tiko mai. Vinaka tale ga Mistress Kelera Ganivatu, vinaka vakalevu na vakarorogo sara tiko mai Aferika ena siga vinaka nikua. Ia, Miri, nomuni cavuta yani o sa vuli na Tabua, e? Nomu secondary school. Vakacava na koronivuli ni primary na nomu vuli mai? O yau, Doctor T, au ma vuli Jasper Williams Primary School. O, io, eitou lako curumi Jasper Williams Primary School taucoko mai, kalasi 1 ina kalasi 8 i Jasper Primary. E tiko na Jasper Williams High School, io, au ma maqani ni lako i high school. O yau ma muri dratou qase vei au na lako i na Tabua. In hindsight, Doctor T, o yau beka e ma lako i Jasper High. Io, ila sa lewa beka ni yalomu au lako i na Tabua. Baleta e dua na system e tiko i na Tabua High School, au maqani ila e vaka e se tiko ga gona o, io arai na system arai na ena streamline ta ina veifomu taucoko. Ba o na Tabua, na ena cut off mark na gauna arai ma 450 over, e, 450 over, i o lako i na Tabua. Io, arai me o curu mada ga, ni o sa curu, o tere qai lai streamline ta i vei ira na veifomu i o na curu ina. So e vaka nomu maka 480 above, i o lako na fomu o. O te arai 470 to 480, o lako na fomu arai. So noqu qai lako i na Tabua arai fomu 3 ina fomu 7. Mai na fomu 3 ina fomu 5, eitou ma le tolu tiko ga na tiko na noqu fomu. E rua na cauravou ni Viti, o yau na ena gone yalewa ni Viti, ena vo arai dra dui kaikai. O ya ma dei, ila dei dredre vakalailai baleta ni ni da minority, e. Io, drau na cauravou ni Viti o, au sa na cavu yaco, Vakacegu Osborne, sa tiko mai o mai Australia, vata ei Inoke Manulevu, au maka ni ila na vanua cava sa tiko Inoke, o drau cauravou vu'u ruarua. O Arai mai Natabua, fomu 3 ina fomu 7. Sa oti Arai, sa qai la o Dewa i USP, Doctor T, mo lai tara na subject, o ila o tara vei ira ga Doctor T na geography, vata ena earth science. Totoka sara ga, io. Na lesoni totoka sara ga ko rau na lesoni ya, e? Na geoscience vata kei na jokaravi. Koya au taleitaka kina na nomu vakaraitaka mai na mapi mai Vanua Levu. Ia, Doctor T, o yau, na noqu ma raica na geography, but au dau taleitaka na field trip. Au qai dau sign up tiko o yau, au dau enroll tiko o yau na kalasi, meu raica ga ni levu tiko ena field trip. So na noqu lako na geography, Arai, keimami lako sara i Samoa, dua na field trip lako i Samoa, na earth science, dua na field trip, keimami lako sara i New Caledonia. USP o, au maka ni la, e vaka dratou se dau field trip tiko ga i New Caledonia se i Samoa. Sa dina, totoka sara ga nomudou yabaki qori. Io, na earth science, Arai, tou lai raica na nickel mines i New Caledonia. I Samoa, tou ma lako lai raica na veiorooro i Samoa, Arai, Satapuala. E, sa totoka sara ga. E, so na gauna qo ni da rai lesu, totoka dina na veivakarautaki na University ni Ceva, se vacava? Io, o e ma tovola tiko o Sala, Arai, na nona program, e, na noda qualifications mai Viti, o eda ota mai, it's compatible with the qualifications here. Ni da ca'ava na, e yacana tiko, e, na NARIC. Ni ca'a na NARIC, dratou qai tovola mai, io, na nona fomu 6, form 7, USP, all compatible with the UK standards. Raica, ia, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, dua dina na poidi vinaka tukuna qo vei kemuni na tiko e Bolatagane, kevaka o ni yacova na fomu 6, 7 kei na vuli, na vuli torocake, rawa sara ga ni o ni cakacakataka na kena vakatautauvatataki na vuli mai Viti kei na vuli Igiladi. Totoka sara ga, Miri, vakacava na nomudrau yaco mai e Igiladi, na cava o mai raica na imatai ni gauna butuki Igiladi kina? O, io, noqu ma la'o mai, Arai, baleta ni o watiqu, o oya sa biuta na mataivalu, ia na nona matea na mataivalu, o matea e dua na yaca ni vei nodratou kabani na Royal Marines Commando. O dratou na Royal Marines, mamaqa ni levu sara ina na ai Viti, o ila gona o dratou se lailai beka tiko ga, maybe not more than 40. Kila me dua na naba lailai tiko ga dratou na turaga ni Viti dratou tiko ina. So na neirau, noqu yaco mai, Arai, na keba erau tiko ina, mamaqa sara ni dua na ai Viti tiko ina. In fact, ma bau Arai tiko na veigauna taucoko, na veikeba taucoko erau tiko ina. Me erau tiko dua. Io, sa qai biuta na mataivalu o watiqu na 2017. 2017, Arai, na ma medically discharged. Nona medically discharged, Arai, o watiqu, o ma sa qai reskill o oya, me retrain, baleta ni ma ila tu ga mai na ca'aca'a ni sotia, nona ma tiko retrain o oya, sa qai la'o o oya me ca'ava o oya na IT. Ca'aca'a o na mona livaliva. Ila dua vei rau ga na strategic thinking ma ca'ava o oya, Arai, baleta ni sa raica o oya na yagona, e sa na maqadra ni ca'ava dua na outside job, e maqadra ni lai ca'aca'a na railway, se me dua na kaukauwa me na tara rawa ina yagona. So sa na rawa ni va'ayagataka ina na nona va'asama. So sa qai dewa o oya me lai vuli IT, sa qai mai ca'aca'a sara tiko na IT. Dina, raica ya, e? Dua tale na gaunisala ya, vei kemuni na sa cegu mai, e, na mataivalu, levu tale tu na veitabana vaka oqo. Totoka sara ga, marautaka tiko o koya na nona tiko ena IT? Io, Doctor T, o oya taleitaka, o oya ma ca'aca'a tu i AWS, Arai, na Amazon Web Services. Nona ca'aca'a tu o oya, o yau qai raica na mataqali, nona work ethic, it was already good, baleta na Royal Marines really instills good work ethics vei ira na la'o curuma mai, e. But nona qai la'o na AWS, bau ba sa qai increase ga na work ethic or na speed of delivery na nona dinata. Au qai dau marautaka o na nona caca. Au sa qai dau, ai, ai, sa taleitaka wale o na nona caca. Au qai dei la'u vei ira ga meu lai caca na kabani e caca tiko kina o ya, au sa qai muri o ya i Amazon. Sa tiko kina qo? Au sa tiko ina o Doctor T. Ia noqu muri o ya ga na Amazon, sa biubiu vei ira ga mai o ya, sa la'u vei ira dua na kabani. E, sa raica ya, e? Totoka sara ga ni drau veirairaici ga vakaveiwatini, e, na noda dui kila. Totoka sara ga ni levu vei keda e totolo na nodra tobotobo, e, mai na cakacaka, e, li na cakacaka tara, mai na veika e tara na noda vakasama. E totoka sara ga. Vinaka vakalevu vei kemudrau na veiwatini ena nomudrau veivakauqeti vei ira na vakarorogo tiko mai. Osi vei ira na tiko ena mataivalu, e. So ra qai biubiu mai vaka sa ra yalolailai beka, e. Sa ra tukuna, "Isa, au sa biubiu mai qo, cava beka e tu tale meu cakava?" Qo dua na ivakaraitaki vinaka vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ni mai talanoa tiko qo Miri ena veika rau lako curuma, na veiveisau ni noda bula, tiko tale eso na matanikatuba e rawa ni tadola vei keda, e. Totoka sara ga. Ia Miri, vakacava na nomu mai vakaitavi vei iratou na Marama Alliance UK? Oqo e cakacaka saumi vei kemuni? Io, Doctor T, au marautaka vakalevu na noqu mai vakaitavi tiko ena Marama Alliance. Io, e maqa niu saumi ina. Na vu ni noqu mai join ta ina ratou, baleta na noqu mai yaco mai na UK, au ma dau diva tu me dua na mataqali soqosoqo bau o me bau tu, meu rawa ni vukei ina. Io, au qai rai wavoki, e qai maqa sara ni dua na soqosoqo bau o, au ila au na rawa ni reach out, me ra na qai vukei au mai. So niu sa dei tu vakalailai na noqu tiko na UK, sa rogoca tiko me baleta na Marama Alliance, au sa bau o, io, io, au rawa ni lai veivuke vei iratou ga ina. Au sa mai tiko ina o na vei project e tou cakava tiko. E dina ni maqa ni saumi, it gives me a satisfaction, au ila ni e sa vukei tiko ira na marama na UK, sa na rawa ni dewa vei ira, vei ira na luvedra, na veivuke e tou sa cakava tiko yani o. Sa totoka sara ga, e. Keimami sa bau mai vakila na tiko yani qo i tai, keimami dau sarava tiko yani na veiqaravi dau cakava, na soli vakasala, e. Vakauasivi na tabana ni curu vanua, so na vakasala vei ira na tiko na mataivalu, so tale ga ni vakasala vei ira tale mada ga na iTaukei era gole yani, e, mera lai tu e Bolatagane. Vinaka vakalevu. Au vosa tiko na gusu i keimami na vakarorogo tiko yani, na itavi levu dau qarava tiko na Marama Alliance UK. Kemudou dau sota vakacava ena loma ni yabaki? Naka Doctor Tio, ito, e dau dua tiko na neitou strategic meet ena tekivu ni yabaki. A rai me ito sota, qai plan tai ina na a me ito cakava na loma ni yabaki a rai. Ni ito tu na vei duidui, ito dui tutu, e, so dra tiko mai na North, so dra tiko i voleka i Lodoni a rai, ito sa na sota tu ga na internet, ito saga me ito sota na veivula. Io, ni strategic meet a rai, ito saga me ito sota in person, me ito qai plan tai ina na neitou cici. Io, me bau mo tovolea tiko a rai, e maqa ni ito saumi, a maqa vei ira ga na neitou vurevure ni lavo, me rawa ni cici vaka ina neitou project. Ito sa qai dau saga e vica na a, me rawa ni dau, me rawa ni cici ina na neitou soqosoqo. A rai ito volitaki T-shirt, ito dau ca na GoFundMe, ni ito taubale ca na GoFundMe pages. I o sa tiko vei ira ga o dua na neitou sasaga ena neitou masquerade ball. Ena ca tiko na macawa mai o na siga Vakarauwai na neitou masquerade ball. Io lai ca tiko i Lodoni. E vaka ni galala, ni rawa ni lako yani Lodoni, ito sa veisureti tiko yani mo ni lako yani Lodoni, ni lai vaisulu vasia, ni lako yani, da lai marautaka mada ga ni sa voleka ni cava na yabaki, ni da rawa ni sota, ni da rawa ni sota i Lodoni, da na vanua sia da lai sota ina. E, sa vinaka, vinaka vakalevu Miri. Vei ira na via voli tikite, se ra vinakata me ra gole yani vakaveiwatini, me ra veitaratara yani vakacava? Io, Doctor Tio, ito volitaki tikite tiko ga, e vaka ni email mai vei na neitou email, contact@maramaalliance.com. Se ni lako ga ena neitou Facebook page, ni vakauta mai vei keitou e dua na message, keitou na qai solia yani vei kemuni na neitou details ni rawa ni qai voli tikite kina. Io, e vaka ni mani rawa ni lako yani Lodoni, mo ni voli tikite ni lako yani Lodoni, keitou volitaki raffle ticket vei ira ga Doctor T. Doctor T, na prices ni raffle ticket o sa bau wananavu. Io, mada ga au sa sega me so na noqu raffle ticket. Na price, e vica na cash prize, e rua na cash prize, 250 each. E vica na Pure Fiji products, so, dua e solia mai o Fiji Tourism, Tourism Fiji, na dua na raffle arai, vata ena tea, ma dodonu na tea o me tea vata ena Duchess of York, io e vica na aqe me yaco voleka tiko ga o, sa mani mani rawa ni soli ira na raffle prize na tea vata ena Duchess of York, e tu sa mani solia ga na tea at any Slug and Lettuce outlet. I o dua na cafe, Doctor T. E vica sagavulu tu na cafe bo o ia veiyasai UK, ia na soli e dua na voucher, edra na qai lai gunu tea ina. Vei kemuni beka na vakarorogo tiko mai ni kila na afternoon tea is a very British exercise, e? So, arai dua na afternoon tea for two, e tou na solia tea o, at Slug and Lettuce. Io, e vaka ni dei raica na full list of o sara ga o. Io. Vata ena signed Fiji rugby jersey. I o Doctor T, au dei vakavinavinaka tiko ina vei drau na veiwatini na Suka na solia mai na rugby jersey o. Drau ma sponsor mai, dau mai na signed Fiji rugby jersey, na cash prize, o Fiji Store, dratou solia vei ira ga dua na 100 pound voucher, o To mai Nama Fiji, solia mai o e dua na travelling set, o Lizelle, solia mai dua na ani facial therapy, worth 68 pounds, vata e rua na two Pure Fiji hampers. O ya taucoko o na prices ni na rawa ni winta ina, e vaka ni volia e dua na raffle ticket, e vaka ni mani rawa ni tiko i Lodoni, na 1st of November. Totoka sara ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e, qo sa tiko qo na nodratou page na Marama Alliance UK, ke rawa ni o ni qai lai iro ga kina, e vakaitavi tiko kina o Miri, kei ratou na nona lewe ni timi, vakavinavinaka tiko vei Sereima Tawake mai Scotland, kei ratou tale na vo ni marama, ena nodratou cakacaka sara tiko vakaukauwa ena vuku ni nodratou soqo levu qo ena siga Vakarauwai ka tu mai, e, matai ni siga ni vula i Balolo Levu. E, vakavinavinaka, na sau ni raffle ticket sa toka qo, 20 na paodi, e Miri? Io, 20 na paodi. Isa Doctor T, au dei vakavinavinaka sara vakalevu vei Sister Ima, o dratou na vo ni komiti ni MAUK, na nodratou solia tu na nodratou gauna. Me dratou, ela, veivuke vei iratou ga ena cakacaka ena MAUK. Dina sara ga, e, dua dina na soqosoqo raiyawa, vei kemuni na sema tiko mai nikua, kevaka o tiko mai Bolatagane, ena tiki ni gauna sara ga qo, ena vanua vaka Ireland, se na vanua mai Welesi, mai Scotland se England. Ratou na isoqosoqo qo na Marama Alliance UK, e ratou dau cakacaka vata sara vakalevu na marama, e ratou cakacaka tiko kina ena vukumuni. E ratou sega ni saumi kina, ia qo dua nodratou soqo levu, ka ratou cakava tiko qo me ivurevure ni lavo vei iratou ena nodratou cici tiko ena loma ni yabaki sa tu qo e matada. E vakavinavinaka tiko vei iratou kece na sponsors, mada ga au raica toka na sign Fiji Rugby jersey qo, sa tiko vinaka sara ga Miri. O sara ga ina Doctor T, nodratou vola mai o drau na veiwatini o Suka ni sa drau sponsor taka mai na Fiji Rugby jersey, o sa dua na noqu marau. O sa se a taka na price o me mai ena i arua ni o e tu o i Dauqu. Vata vaka e galili toka koya duru toka. Io, e se a tu me dua vei ira me tu na side o. E, sa totoka sara ga, totoka, e? Vinaka vakalevu sara Miri na nomu mai wasea tiko na itukutuku baleta na Marama Alliance UK. Dina ni tiko ga na nona cakacaka e qarava tiko na loma ni veisiga, na loma ni macawa oqo e dua na cakacaka e cakava tale tiko o koya ena taudaku ni nona cakacaka. Da marautaka ni tiko na yalo Dina ni ra sega ni saumi, e? Dua dina na ka totoka, Miri, mai na nomudou taleitaka toka mai na talanoa ni sava yaqona, qo sa mai tu sara tu qo ena dua na vanua levu vakataki Igiladi. Dina sara, Doctor T. Baleta beka ni madou sava yaqona tiko na veivu e au raica ni ma soli vei keitou, dei mai solia vei ira na veivu e isana o, e. Io, dua na au dei vadeitaka vei ira na tiko beka na UK, keitou maka ni mai sosomitaka na veitabana dra sa cici oti tiko o, e. Keitou maka ni mai sosomitaka, keitou veivuke ga, running alongside them, signposting women, and we hope that the next generation of women coming up, era na maka ni mai lako curuma na dredre keimami lako curuma, keimami sa qai yaco mai, e rawarawa me dra na access taka na information. A rai na usutu ni neitou cakacaka, keitou cakacaka sara tiko kina in the hopes that, as I said before, a lifting tide, sorry, a rising tide lifts all boats. Ni na dua ga e toso cake, eda sa na toso cake, sa na kilai tani, eda na i Viti, eda tu o na UK. E, sa totoka sara ga, vinaka, vinaka vakalevu sara, Miri, na nomu mai veiwasei tiko ena siga vinaka nikua, ra lelevu sara, ra vakabula tiko mai, ra vakavinavinaka, eso era luluvu ena nomu rai lesu tale tiko ena nomu bula cake mai, nomu talanoataki rau tiko na nomu itubutubu, na marama tinamuni, au kila ni na vakarorogo tiko mai na siga nikua, o ratou na tuakamu, o ratou na nomu nana levu, nomu nana lailai, kei ratou na nomuni momo, kei na nomuni nei. E totoka ni tiko na yalo ni loloma ena loma ni matavuvale. Miri, se bera ga ni cava ni daru veitalanoa, au solia tale qo na gauna vei kemuni ke tiko tale so na ka o via wasea, rawa ni wasea qo. Isa, Doctor T, au dei vakavinavinaka vakalevu vei iko na nomuni solia tu na nomuni dina ena nomuni gauna mo ni mai dolava tu na nomuni vatavata COO vei au vata kei ira taucoko na marama ni UK ena vula o. Vinaka vakalevu na nomuni dau sapota keitou tu mai. Sa noqu masu ni na vakalougatataki kemudou vakamatavuvale na noda Kalou o. Vinaka vakalevu vei ira taucoko na sarasara tiko mai. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni dau veimasulaki, na nomuni veitokoni tu mai vei ira na MAUK, vei ira na tu beka vei ira ga i Viti, vinaka vakalevu na loloma. Sa noqu masu ni na lomani eda vata tiko na noda Kalou mai lomalagi. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara, Miri. Otioti ga ni vosa au rawa ni kerei kemuni kina, au kila ni na so na gone yalewa vakataki kedaru era vakarorogo tiko beka qo ena nodra dui koro, ena vanua era susu kina, eso era na tatadrataka tu, isa, dua beka na gauna au na vakataki Miri, au na lai butuka tu na vanua levu qo o Igiladi. Se au na gole beka i Lautoka, na siti levu ni suka. Dua mada na vosa ni veivakayaloqaqataki vei ira, ni ra tiko ga mai na koro kei na nodra tatadra ena vuku ni bula e sa tiko e matadra vei ira na noda gone yalewa lalai. E sa ia, Doctor T, au noqu vakasala taucoko ga me liu toka ga na Kalou. Na veika taucoko da tatadrataka tu se da sega ni lotu, ena qai muria ga mai, ia me liu toka ga na Kalou o. Da in everything, let's acknowledge this good God that we serve, e. If he can bring me out of Korotari, na sa vayaqona i Korotari, mo yaco mai o i Manchester, surely he can do it for you. He did it for my family and I, he did it for my husband and I, he can do it for you. Na noda Kalou o e maqani ni lekaleka na ligana me veivuke. E vaka e rawa ni cakava o vei keirau vakaveiwatini, rawa ni cakava vei rau ga vei kemunu vata kei na nomuni dui matavuvale. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Miri, na vukudra ga na vakarorogo tiko mai qo, gusu keimami tiko na vakavinavinaka vei kemuni Miri, vakavinavinaka tale ga vei na turaga watimuni, nona solia tu vei kemuni na galala me daru mai dabe vata ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au kila ni sa gauna beka qo me na lai saqa beka na kena vakayakavi. Ia au mai dabe toka qo, me daru mai veitalanoa. E vakavinavinaka sara vakalevu vei Mister Suraki, na nona veitokoni. Dua tale na gauna, dola tu noqu porokaramu, dua tale na nomudou soqo tale mai muri, dou qai sema ga mai, tou qai mai veitalanoa ena noqu ivatavata. Keimami sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemudrau vakaveiwatini. Vinaka vakalevu, Doctor T, vinaka. Vinaka, moce mada. Moce, moce, Doctor T. Vinaka. E, sa da vavinavinaka vei Miri Suraki, na nona mai talanoa tu vei keda na siga vinaka nikua. Totoka dina na program oqo e sponsored by Naturally Grown Premium Cassava Flour. Vavinavinaka vei ira na marama ni Viti era tei yaqona tiko, tei yaqona, tei tavioka tiko mai Viti. Kevaka vei o ni via voli tavioka flour, vei kemuni na tiko qo i Merika kei Canada, ni qai veitaratara mai. Sa tiko qo na nomuni flour. So cassava flour, e bulabula vinaka, bulabula sia, e na vinaka kina na, e yaga cake kina yagoda, qo na ka e ratou cakava na tabana ni vakadidike, e veitokoni tale ga vei ira na dau teitei mai vanua, e. Ia, o kila, so vei kemuni a bera mai, au nanuma meda na rogoca tale mada na sere, mai vei iratou na Cakau ni Mana kei Uluina Viriviri, ko na sere, tekivutaka na noda porokaramu ena siga vinaka nikua. Vakavinavinaka tiko vei iratou na Naturally Grown Premium Cassava Flour, ka ratou sponsor-taka na talanoa nikua, kevaka o ni dua na taro ni veitaroga, ni qai sema ga mai. Qo ga na sere me na tinia na noda veitaro. Sa rogorogo vinaka dina na sere oya me vei iratou na caucau ni Cakau ni Mana, e? Rogorogo vinaka dina na nodratou mai lagasere tiko nikua. Vakabula tiko vei ira kece na lewe ni koro o Wainika, Wainigaru, Tawake, Vatu, Nagasauva vata kei Yasawa. Sega tale ga ni guilecavi na koro totoka o Nabuono. Sega tale ga ni guileca o Vunikodi e toka ena ucu ni potu, ena vanua totoka o Udu, ena yasana o Macuata kei Cakaudrove. Rau na yasana oqo e rau sema veimama sara ga, e rau kolai rua me tekivu mai na Udu, Udu Point me qai gole sobu mai, e. Koya gole vaya i na toba o Natewa, wili kina o Cakaudrove, koya gole vaka kina Vualiku, e gole yani vaya i Cikobia, ka gole yani vaya lesu ki Labasa, e a wili kina yasana vakaturaga o Macuata. Sa gole tiko ena vakavinavinaka vei kemuni kece, vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai ena noda mai talanoa tiko kei ira na noda marama mai na vanua levu o Bolatagane. Tiko tale eso era na qai sema tiko mai ena loma ni vica na siga sa tu mai ni se bera ni na mai cava na vula oqo, vula o Balolo Lailai. Ia, vei kemuni na vinakata tiko mo ni kila e levu na itukutuku me baleta na curu vanua mai ki Amerika, na diversity visa se na green card, ena yaco tiko e dua na veitalanoa ena bogi nikua, 8 na kaloko ena gauna e California, 8 PM, 3 tiko beka na kaloko na yakavi ni siga Moniti mai Viti. Ni na sema mai kina, na sema tiko mai na noda vulagi o Tuliana Cirivakayawa. Sa mai talanoa o koya na yabaki sa oti, e lomasoli tale o koya me mai talanoa tale ena siga nikua. Me baleta tiko ga na nona italanoa ni o koya e marama veisusu liga i dua. Sa yaco mai Amerika, sa tiko tale ga oqo e rua na luvena, cauravou. E rau tiko na nodrau yabaki ena ruku ni yabaki 21. Kevaka o kemuni dua vei ira na vakataki Tuliana, o ni marama se turaga, veisusu liga i dua tiko, ni vakarorogo mai na siga vinaka nikua. Ke tiko mai Viti, 3 na kaloko na gauna mai Viti, ni sema mai na noqu porokaramu ni Talanoa with Doctor T. Bula vinaka Sunia, talatala Sunia, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu, Miau sa bula re, vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai na siga vinaka nikua. Vuvale na Wainiqolo, James Hamaguchi, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na vakarorogo mai. Ateca Raganivatu, Olita Sebualala, Apenisa Vuki, okay, isa, o Pupenina, malo, malo, na sema tiko mai, vei kemudou na vitinani mai Igiladi, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, kei, io, ira kece na sema tiko vakadra ena vanua, na veikorokoro sa cavuti oti ya. Wainika, Wainigaru, Tawake, Vatu, Nagasauva kei Yasawa. Ke vakarorogo tiko mai o Akanisi Sobusobu, marama Radini Talatala, madam, sa loloma tiko yani vei kemuni. Vaka tale ga kina vei iratou na Veilomani Club ena koro o Nabuono. Vei kemuni na marama ni Nabuono, ni na vakavakarau tiko na soqo levu na caka tiko na macawa ka tu mai, se na macawa sara ga oqo, na bose ni yasana vakaturaga o Cakaudrove, ena lai vakayacori tiko na koro totoka oqo o Nabuono. Sa qori tiko yani na vakanuinui vinaka ki vei kemuni na nomuni veiqaravi ena macawa oqo. Au sa loloma tu yani vei kemuni, me yacova na gauna ka tarava, ni moce mada.